Greater Works International. Lust has been ravishing the earth in mega ways. You have various kinds of lust. Lust has been the mega cause for people to lose their lives, to destroy marriages. Lust has been part of the dilemma that faces school and children. And it has been a devastating blow, it seems, in the earth. And because we don't understand it, and because we don't know how to deal with it, and because we don't know how to treat stuff, it seems like it's having its own way. So we see in programs coming through the TV, on radio station, different thing, all kind of spiritual attacks associated in little ads and sometimes in little cartoons and ways to push lust in the airwaves. Hallelujah. But God has something to say about this. And if we keep silent, then it means we're allowing evil to prevail. So we're going to teach this morning about lust and how to overcome it and how to deal with it. So if you see it in your atmosphere, in wherever you are, you can identify it and you'll also know how to treat it. There are several persons also who have been struggling with different types of lust. You pray, you fast, and yet still it seems like it nuh move. It's stubborn. Hallelujah. I hear some new stuff, some new kind of fast, 80 and 90 a day. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. But I thank God that we taught on that. And some people have turned back from some long fast. And easy. Hallelujah. So let's open up the scripture and look at this. We're going to see if we go in detail as much as we can. Hallelujah. So pay special attention. Let's look at the first scripture. Let's look at 1 John 2. 1 John 2, from verse 15 to 17. And all over the Bible, you're going to see this, where the sovereign God has been talking to us about every weakness that faces the earth. God has been talking to man, but sometimes we ignore it. Sometimes we close our ears to it. But nevertheless, the earth now is crying out for too much answers. And the answer is coming day by day. Hallelujah. Let's get into the word of God. Are we in 1 John? Read from verse 15 to 17. Read. Verse 15. Do not love or cherish the world. So here it is that God says this now, the sovereign God. He says, "Do not love or cherish the world." Now, right there, we can start a sermon by itself. What we find is lots of us, Christians in church, we find ourselves loving, tangled up into the world. But here it is, God says, "Do not love or cherish the world." Why? Read some more. Or the things that are in the world. Or the things that are in the world. Why? Keep going. If anyone loves the world, love for the Father is not in him. Yes, keep going. Verse 16. For all that is in the world. For all that is in the world. What is in the world? The lust of the flesh. The lust of the flesh. So he's going to say now, these are all the things that are in the world, so don't love it. It says the lust of the flesh. What does that mean, reader? The craving for sensual gratification. Craving for sensual gratification, for things that make you feel good, that make you feel nice, that make your body say, "Hello, howdy, do it again." Sensual gratification. And usually sensual gratification is always for a short period. That's why you have to keep doing it. Hallelujah. Read some more, reader. And the lust of the eyes. The lust of the eyes. What is that? Keep going. Greedy longings of the mind. Greedy longings of the mind. Things weh yuh want, weh yuh cyaan get, is like red eye. Mi nuh mean pink eye. Because yuh use eye drops fi dat. Dis a red eye, eye drops cyaan move it. Red eye. Read. And the pride of life. Pride of life. What's that? Assurance in one's own resources. Yes. Or in the stability of earthly things. Pride of life. So it's things we go after. Things that we will do anything to get it, to go after it, because it makes us feel big. You know, in maybe all of us, there is a thing that if yuh nuh careful, it love show itself forward. Oh, unu waan mi walk? Let me say it again. In all of us, there is a part sometime that like to show up itself. And where does this come from? From when we were kids. We like to be recognized. And don't sit there and say to the man of God, "Not me." No, because that's why we have games, sports. Sports promotes this. Because in sports, you only can have one winner. And when the person win, yuh see how dem behave. It's a glorious thing. You know, you laugh, you roll. In football, dem have dance and certain kind of celebration. And the athletes, when dem bow and dem win, dem get a gold medal and dem boast. So it's in all of us, but based on in what form it appears. Hallelujah. So it says now, all of these things are in the world. God says now, but I don't want you to grab on to that. Read some more. These do not come from the Father, Yes. but are from the world itself. Yes. Verse 17. And the world passes away and disappears, Yes. and with it the forbidden cravings, the passionate desires, the lust of it. Yes. But he who does the will of God and carries out his purposes in his life abides and remains forever. So it says now, he or she who does the will of God and carries out the purpose of God, only these folks will abide forever. So what it means then is, other folks who get tangled up in the system gwine fall away by the wayside. Hallelujah. Now I'm going to go deeper. How does lust affect a person? How does it capture an individual? And I'm going to look at it in detail and how a person is to be set free. Can I push off? Hallelujah. Let's go to the book of James. James 1. How did lust come in and affect folks? How? How do you know if you have it? How do you know if when you have it, how to treat it? James 1, from verse 13 to 15. Are we there? Read it. Verse 13. Let no one say when he is tempted, "I am tempted from God." So remember now, God says, nobody must say when he's tempted, is God make it happen. You know, like some of us, when we find ourselves in compromising position, we say, "God, how you make this happen?" So God says, nobody when temptation come must say, "Is God." But he's going to edify us now as to how it happened, why it happened, cause it happened, and then how to treat it. Reader, read. For God is incapable of being tempted by what is evil. Yes. And he himself tempts no one. So that's clear. God nuh tempt nobody. Okay, now pay special attention to the next reading. If you have to underline it, do. Because right here, we're gone deep into see after that. Reader, read. Verse 14. But every person is tempted. Every person is tempted, yes. When he is drawn away. When he or she, please add that. He or she is drawn away. Yes? Enticed. Entice. Underline that. Entice. These are measures of drawing one away. Enticement. Keep going. And baited. Baited. So you're going to have enticement and you're going to have baitings. These are methods of drawing a man away or a woman away. Enticement and baitings, or bait you up. What else? By his or her own evil desire. But this is strange because it says, by his or her own evil desire. Read, reader. Lust and passion. Verse 15. Then the evil desire. So the evil desire now, yes? When it has conceived. So that evil desire, so it first become an evil desire, then it must be conceived, and then what? Gives birth. And then give birth, yeah? To sin. Okay, so yuh nuh sin yet. So understand how lust work. I'm going slow. It must come in, yuh don't sin yet. It has to grow, yuh nuh sin yet. It has to develop, yuh nuh sin yet. And then sin. So it takes a time to grow. Picture a baby in a stomach or a womb. It nuh just born when she get pregnant, but that woman carries that baby for 9 months. So rest assured, watch this, lust behave this way. It comes in, but you must carry it to maturity. Hallelujah. One of the things that I learn and I know is you can abort anything weh yuh carry. Hallelujah. Reader, read some more. And the sin, Yes. when it is fully mature, Ah, so it turns sin. Then sin have a maturity. Hallelujah. And sin what? And the sin, when it is fully matured, brings forth death. When it is fully mature, it brings forth death. Now, let me show you something. How does this work? Let's look at what Jesus said. If I show you this, you're on your way to solve mega things. Jesus said something in John 14 and 30 that we can't ignore or shouldn't ignore. Are we in John 14:30? Let's find out now how lust draw our people. Many stories that you hear on the radio, the TV, or you read in the Gleaner. Man kill this, chop off woman head, tek weh pickney, put in a taxi, you know, all kind of horror story. How that happen? Let's find out something. What Jesus said, John 14 and 30, what he says, read it. Verse 30. I will not talk with you much more. So I want you to pay most attention right here. Jesus said, "Mi nah go talk to unu no more." Read why. For the prince, The prince. the evil genius, The evil genius. the ruler of the world, The ruler of the world. Hold it now. Hold it. No, no rush me. Now, I may say this to you because some people say, you know, God, you know, run the, no, it's not God a run the world, it's the devil. She just a read it. The evil genius, read it again, that little part. For the prince, Yeah. the evil genius, Yes. the ruler of the world. All right, so you see who is the ruler of the world? It's not God. God created. Let me help some of you before your weave drop off. God create the world We are in it, but not from it. I soon show yuh some more. Finish read what him seh di evil genius do. Is coming. Yeah, so he's coming, and what? And he has no claim on me. He has no claim on me. Yes. He has nothing in common with me. He has nothing in common with me. And this is the most important part. Now, watch what she's gonna read. And what else? There is nothing in me that belongs to him. Okay. There is nothing in me that belongs to him. So remember this now. You have stuff that can be in you that belong to Jesus, and stuff can be in you that belong to the devil. Now, Jesus made it clear here. He said, the evil genius, this is the key, him coming, but when him come, him go, 'cause he's gonna come to me, but he's gonna discover nothing that belongs to him nuh inna mi. That's the only way he can draw you away. So God says, as long as you're in the world, you're going to have to deal with these lusts. Your only way out, you have to accept me as Lord and Savior. So I can make you live under another system. So you will be in the world if you're a Christian, but you should not, or you're not governed by the runnings of the world. Let me show you what I said before mi go no further. John 17, 14 to 16. So all of us are in the world. You go to work, you sit beside folks who are not saved. They are in the world, operating by the world, will get dem blessing by the world. You're sitting beside them, but watch this, you are a child of God. Although you are in the world, but you're not operating by the strings of the world, because you're not of the world, you're of a different world. Read it from John 17. Verse 14. I have given and delivered to them your word, Yes. or your message, and the world has hated them, Yes. because they are not of the world. Yes. They do not belong to the world, Yes. just as I am not of the world. Yeah. Verse 15. I do not ask that you will take them out of the world. So Jesus said, Father, mi nuh want yuh tek dem out of the world. So some a unu stop pray fi go a heaven. Yuh have work fi do. People, let mi sit down and look. Let mi say it again. Hello. You have work to do in the earth. So here it is that Jesus is saying to him Father, mi nuh really want yuh tek dem now. Although they don't belong in there, don't tek dem yet. Read, why, reader? But that you will keep and protect them from the evil one. Yes. Verse 16. They are not of the world, not worldly, belonging to the world, Yes. just as I am not of the world. Now, I want to focus in the same book of James. And let's go back to that. I want to show you something. I want you to look at when it says, drawing, every man is drawing or being drawn away. Lust is a drawing away of an individual. We're gonna focus on that. How does the enemy draw a person away? Are we ready? Watch this. Team, come here. I want you to pay special attention to what is happening in front of you. Now, I'm gonna have a team here. They will create a circle. And you're gonna have one or two person on the inside. If you notice now, they make this circle around two persons. That's the hedge of protection over every believer when you say Jesus is Lord. It's like a ring or a circle of angels encamped round about you. You're encamped by angels. There's a circle. But if you notice, they are in the middle. That's their protection. But if you notice now, what is going to happen is the enemy now must draw them away. He has to find a way to draw them out. Remember what Jesus says. The only way they can be drawn out, something must be in them that belongs to him. So you get saved. But most persons who got saved were not delivered. I don't know what, listen, some preachers preach something different. I have to come to you real. It's not every time or when you say Jesus is Lord, everything drop off of you, every bad habit drop off of you. No, you may still smoke or still waan fornicate. Unu nuh waan seh hallelujah. So let's focus now on what is going to happen here. Action. Father, I thank you, God, that you are the Most High God. There's none else like you. So hold it there now. So he's praying now, you know. Remember, that's his common life. The circle is around him. So he's worshiping God. Him a serve God. Everything all right. Him a fast. What? 90 day. Him a do all of that. Watch this now. Remember, the enemy does not want him to remain in the circle of God. Action. Watch this. Thank you, God, that no weapon formed against me shall prosper. I thank you, God, that thou provide for me my daily bread. I thank you that you are my God, the sovereign God, the Most High God. Oh, God, I just worship. I just praise your name. You're wonderful. You're awesome. Brother Rodney, you can pray. I thank you, Lord, that you are my rock and my shield. Rodney, I carry something for you now. Take a sip, man. You know you want to. I thank you, God, that you cover me under your blood. Rodney, let's play a game. No, I don't want it. Touch it. You want it? No, no. Drink some, man. No. Even Jesus drink. Little So if you notice now, she's tempting him because she's trying to find out what is in him. So she flashes the bottle of vodka and trying to test now if he will be moved by the vodka. So if you notice now, him said no, so him putting up resistance. So she's playing with him. Hallelujah. Remember now, the scripture said you must be enticed. So it must start from an enticement. So what she is doing is playing the first role, enticing. Now she's trying cigarettes. Rodney, you know you thought about it. No, I have no desire for a cigarette. I don't smoke. I don't like smoking. But priests smoke. Take a drag. No, I don't like the smoking. God, you thank you, God, that you are my provider. You are my way maker. Touch it. No. No, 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 no. Now, all of what is happening here, you know, is in his mind now. So we're playing this out in the natural where she is presenting himself. But remember, in the midst of your prayer, you can hear, "Take a draw, man. Take a drink, man." Little Bailey. Hallelujah. Little John. Take a step, Rodney, like a man. Little Bailey, little John. Yes, Rodney. Come on out. You don't want a cigarette? No. So if you notice now, the playing that she's playing with him is when you entertain the thoughts. Entertaining the thought is like playing a game. Now she takes out a condom. Rodney, Wet and Wild, you thought about it this morning. I saw you. Him under pressure with him prayer, him a sweat. Rodney. Lord, you will Rodney, Rodney, you know, I love your height. And I have this curtain rod over the house. You can come over, come put it up for me? Lord, Robo Shandalabasata. So if you notice now, it's pressure on the mind. So now she's, you know, just showing him, enticement start with the eyes. So she's showing him now the condom. So it's thoughts that he's having now of what him used to do before him serve God and all kind of this. And even in the midst of prayer, it's coming into his mind. Rodney, double for your trouble. I have two. Here she said, "Double for your trouble. You can use two." Pressure is mounting up on his mind. Jesus! You know you want to, Rodney. Take it. Robo Shande Mondo Sadalabasata. Lord. Rodney. So if you notice now, he wasn't coming with the vodka. The cigarette never move him. The condom don't move him yet. But now she has on something enticing. Come now, Rodney. See your shirt start. I'm gonna fix it for you. Come, come, come now. And now she said, "Come, let me fix your shirt." And she's showing him all the different, you see, that's baiting. What the scripture said, baiting him, baiting him, enticing him. If you notice what is happening now, him stop pray. Him start feel nice. Come and take it out. Rain start fall now. Yes, take it out. Come now. Nobody nuh fi know, Rodney. Our little secret. Come. Rodney. Help! Rodney. Come, man. Come, let me help you. Jesus! Lord, mi know how much more mi can manage. Just these two. So if you notice now, she's showing him, he's remembering all the different things that him used to do, and now the pressure of him bills, him can't pay it, and eventually now him yield. Lord, just turn your eye. Forgive me, Lord. Yes. He's drawn away. And after he's drawn away, you know the rest of the story. And the same God praying believer is now in a trap. Now for him, it could be sex, fornication. Him have a weakness for female. So the enemy now is gonna use your weakness to draw you out. Nobody nuh fi know seh yuh come over mi yard. Nobody nuh fi know, Rodney. Nobody nuh fi. Sing that louder, sister. Nobody nuh fi know seh mi and yuh a. Nobody nuh fi know seh yuh come over mi yard. Nobody nuh fi know seh mi and yuh a. Nobody nuh fi know seh come over mi yard. Nobody nuh fi. Boy, that can put pan plate. Nobody nuh fi know seh yuh come over mi yard. Nobody nuh fi know seh yuh come over mi yard. Nobody nuh fi know seh yuh come over mi yard. Nobody nuh fi know. Apostle nuh fi know. The pastor nuh fi know. Now, he's drawn away. After that happened now, if you notice, that's the way he draw him away. But it might not be sex for you. So this other scene now, it means now that the enemy knows your weakness. So he's gonna come again. There's another person in the ring, another kind of believer that maybe sex wouldn't move. So the enemy now is gonna come with what is already in her, what is in her that belongs to him, maybe from a childhood. Action. Lord, I thank you for this word. You are my Jehovah Jireh. Peekaboo. I see you. Mi just lose a likkle work, yuh know, and nothing nah gwaan right now. But you're my provider, Lord. Browning, I have something nice for you, you know. You are my provider. So if you notice now, he's dangling jewelry before her. Because from she likkle she have a weakness fi jewelry. All when a wash over she a put powder pon it. It match yuh complexion. See it yah. Lord, mi a go stick wid yuh, yuh know, Jesus, 'cause mi know yuh provide fi mi, yuh know. Gi mi a chance, Jesus. Beautiful, solid gold. What happen? Yuh nuh want it? It must be an enticement. Yuh see dat? A baiting. All of that is in her mind. A man come and check her at work. Something is happening. And him have things. Him have a Bimmer. Him have a big car. Hello, dangle jewelry. She under pressure with her relationship with Jesus. Lord, I thank you for this wall of protection around me, Lord. Hello. To keep me from the evil one. Hello. Yes, Jesus. Now he's putting money, 'cause she couldn't pay her bills. So now he's drawing her away. She watch the big bling and the monies weh him have. And all of a sudden, she's now thinking different. Her bills dem can't pay. And she pray, and it seem like God nah answer. And she pray and she fast. She try every fast. 30, 40, 50. And the bills dem still pile up. And she can't pay her rent. But now him come and offer fi pay rent. Lord, mi want yuh come through fi mi, yuh know, Jesus. Yuh look hot. But it tek longer. Yuh look hot. Really? I can pay your bills. Really? Yes, yuh can cook your rice. Oh Lord, I wonder if Water nah cut off. Apostle, we find out that one here, Jesus. Yuh can pay your light. Lord, yuh know mi really, really need some money. Yuh can water your grass. Lord, you are my provider, all right, Jesus. Long time I want you, man. I can't. So the money is weakening her because every day she see him a bling, and every day pass, the bills dem a come. And now she's baited, enticed. She's thinking about it. She can't find a man in the church. The man outside nuh save. Him have everything weh she da want. She start wonder if she fi pray that God save him. And before you know it, she's drawn. Oh, keep me, Lord. So the money nah move and the stuff nuh move. So now he comes up with another bait. Hi. Bickle. She love bickle. Donuts. From she likkle, she love food. So now him come with a likkle thing. It must look like donut. It don't even look good. Happy Valentine's Day. And because she love pastry, she love box food. Look at the sprinkles. You want it? Yeah, yeah, yeah. You like carbs? Yeah, yeah. You like sugar? Yeah, yeah. You want it? Yeah. Come and get it. Come and get it. Happy birthday. And there it goes now. Birthday gift. The pressure. She's gone, baited, drawn away. She forget Jesus. She start come church less and less and less. And now she, watch it, not even eat the food, like nyam it. And she forget Jesus. Watch her face, not the bickle. I know you want it. I know you want it. And these are ways that the enemy use. If you notice, she's drawn away. Donuts, chocolate, sprinkles. I can give you a napkin to wipe your face when you finish. You want it? So if you notice now, the angels that were at that spot waiting on you are still there until they realize you're drawn away. Give the Lord a clap offering. The things of the world, that's how it happens to us. Our desires, we're praying for stuff and we're not seeing it. And the enemy sends somebody your way with just what you need.